Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, keén asó? Gom asó né? Alhamdulillah, Allah añáre gom raikké. Te tuáñra keén asó báiyain? Te éilla cúndor cúndor mane ki gór ókkol saité mon hoilé báiyain, like diba, faille uggúa uggúa share mariba, Allar waste like diyóre share mari añár fúañre táiba báiyain. Te dehón no hoilla cúndor cúndor gór ókkol. Te báiyain like goriba, share mariba. Allar waste uggúa uggúa like goijjó, tarfore uggúa uggúa faille share mariba. Dehón no báiyain, faille uggúa uggúa like diyo, uggúa uggúa faille share mariba. Cúndor cúndor gór ókkol dekíba. Yián óilde iskul, dehón no báiyain, yián óilde iskul. Yián óilde báiyain iskul. Báiyain, like goriba, share mariba. Dehón no báiyain, yián óilde iskul, fúinno no báiyain, yián óilde iskul. Toi báiyain, beci beci gorí like diba, faille uggúa uggúa share mariba. Beci cúndor de zaga. Dehón na, beci hoilé beci cúndor zaga báiyain, iskul yián, yián óilde iskul. Beci beci gorí báiyain like diba, faille uggúa uggúa share mariba Allar waste. Toi tuáñra éilla cúndor cúndor zaga ókkol dahái faribán. Like di share mariyóre añár face tuáñra tákiba báiyain. Báiyain, beci beci gorí báiyain like maijjó, tarfore share maijjó, cúndor cúndor zaga ókkol dahái faribán tuáñrare.